Grupo Cero Televisión. Thank you.
permite uno el amor. ¿Está bien la voz? Sí. ¿Sí? Muy bien. Recuerdo tu vientre de pantera destrozado, tu garra hecha ceniza en mi rostro. Tu ferocidad perfecta, detenida en mi belleza perfecta. Recuerdo el agudo violín entre tus piernas, sexo desesperado, intentando los sonidos del cielo, pensando infinitamente hasta no poder más, tu cuerpo en el espacio para alcanzar los límites de mi voz. Yo cantaba como si fuera natural el hombre cantar. Registrar lo sublime y tu música, alta como las cumbres, nieve dolorosa y eterna, tu música se detenía para caer, sinfonía final, descuartizada bruscamente, tragada por el temblor oscuro de mi canto. Cuando se volvía loca, no le importaba ya la música, se perfumaba para mí y conversábamos de lo difícil que es cantar. Bebíamos alcoholes y fumábamos lentamente nuestras miserias. Ella me decía, quiero inundar con mi locura el universo. Y yo le decía, y más allá, ¿qué harás después del universo? Ella se quedaba en silencio y yo le decía, esta mañana te hizo mal jugar a ver quién llegaba más alto con su canto. Le acaricio la frente y le digo, ni te llegué a ganar. Dejaste de jugar a lo sublime, asustada por el temblor de esos tambores de la selva sonando en pleno vino. Ella hacía una mueca y yo me quedaba en silencio. El viento rozaba levemente nuestros cabellos y ninguno de los dos conocía el desenlace. Cuando no sabíamos qué hacer, fumábamos. Y era divertido cuando fumábamos ver cómo el humo formaba a su alrededor delgadas varas finísimas de mimbre y de marfil para que su cuerpo tuviera esta presencia iluminada y cristalina y a la vez esa lejanía. Ella fumaba y yo fumaba para que no faltase el humo en la construcción de su grandeza. Cuando fumamos, te pones como un idiota. No haces otra cosa que mirarme, ni me avergüenzo, ni deseo escuchar el estallido de mi deseo, y te veo ahí, tan callado en tus ojos, y soy atrapada por el leve murmullo de tus versos. Cuando jugábamos esta mañana lo sublime y no lo puedo creer. Dime, ¿quién eres?
la calma del mimbre o la belleza del marfil, orangután sin voz o cristalino, canto inolvidable. Y se agarraba la cabeza con las dos manos y se zambullía en mí como en el mar, gritando, almeja delirante, no puedo más. Se retorcía en mi vientre, buscando pez compañero, divinidad marítima, que le mostrara los secretos del mar. Y a ratos, levantaba la cabeza para decir, todo es hermoso, gracias. Yo iba saliendo de mi sopor como podía, ella acurrucada, pequeña, grandiosa en mi vientre, su belleza perfecta, detenida en mi ferocidad perfecta. Ahora que estás muerta, quiero que bailes como bailan los peces en el mar, la noche que lo poético invade sus entrañas. Ahora que estás muerta, quiero que bailes para mí una danza de amor y nada de vuelos nocturnos. Esta noche nos quedaremos a dormir en casa. Para que abra sus ojos, la levanto en mis brazos y la tiro contra el techo de la habitación, y ella cae varias veces pesadamente al suelo. Se terminó el juego, me digo, ella está muerta, y comienzo a buscar con mi boca en su cuerpo el diamante perdido, y su movimiento vuelven a ser como de camelia, y frente a mi sorpresa aúlla, y en ese aullido toca los confines del cielo, y esta vez lo sé, no habrá poema que contenga ese grito. La cama esperándola, y cada vez más alto me volvía más loca, inmensidad, cerca del cielo, en esa soledad, más que gozar, el espanto se anudaba en mis ojos, y aterricé rápidamente, y ahora te prometo volar siempre contigo. Y en ese gesto, una vez más, moría. Corazón con que vivo, cardo ni ortiga cultivo,
una rosa blanca. Ha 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 ha!
Camarero, ponga una ración de calamares a la romana. Dice, será la romana, ¿no? Dice, a ver, Irina, dile de dónde eres, por favor. ¡Bravo, bravo! ¡Bravo! Límite otro, la locura. Hoy como nunca, amé mi cuerpo en soledad. Hoy como ayer, y el amante infernal. Hoy no llegué muy lejos. Caminé todo el día, dando vueltas adentro de mi pieza. Mi padre cantaba en árabe, con voz alta, hermosa. Ensayé algunos pasos, movía con ternura mis manos por delante de mi cara. Mis movimientos eran sensuales y ligeros. Arranqué de la higuera las pequeñas brevas marinas y me tendí al sol y dejé que el desierto invadiera mi pieza. Y yo era el camello azul que galopaba sin agua y sin amor por el desierto. Arena fugaz y seguía galopando. El tiempo se encorvaba sobre mis espaldas y después un paso de baile y aquel movimiento como una ceremonia y dejaba caer una joya a tus pies. Señora locura, y tú, prisionera envilecida en mi mirada, te arrastrabas entre las cadenas, mis lágrimas, acero y piedra, y no podías salir de este poema. Me arrastré contigo a tu compás. Después, forcejeando, nos caímos por la ventana abierta hacia los cielos, como se estrellan los grandes hombres, las grandes mujeres contra la tierra. Y nos besamos y reímos de nuestra torpeza para volar. Juntos, llevados por la manía de acompañarnos, pedimos limosna. ¡Alas! Para estos pobres pájaros sin alas. Y nos nacieron hijos, como nacen las grandes orquestas de la noche. Y brotaron de mis manos poemas como cataratas de silencio. Y nosotros seguíamos practicando en nuestra pieza el vuelo de los pájaros. Lográbamos vuelo atómico. Tus ojos en la inmensidad marina, vagina motora, volando contigo infinita, golpe de amor contra la vida. Instante, y perforabas la pared y huías siempre hacia el porvenir. Antes de partir, dejabas una flor, mirada de terror clavada en mi mirada. Habrá catástrofe esta noche, y cada vez volaba más alto todavía. Ese vuelo más allá del cielo modificaba el rumbo de los astros celestes y el rumbo de los oscuros astros negros.
instante, amado, instante, y el fin del mundo será nuestro. Perlas como alcántaras, como toneles de pasión contra los ojos del gran timonel de los espacios. Brillantes perlas de marfil, cerrando el paso de la marcha del hombre hacia la muerte. Sin taxis, dice, pues, ¿qué no te coges el autobús?
la pasión, la poesía. Entre la vida que no me pertenece, el amor, y la vida que soy, la locura, la poesía puede llenar todo ese vacío. Hablaba siempre en silencio, sin decirle nada. Ella pensaba en el futuro. Estábamos así sentados, uno frente al otro, desde hacía siglos. Mi voz sonaba hueca. Entre los perfumes violentos de sus nalgas, abiertas como manantiales, como vertiente cristalina de rocío, abriéndose al pequeño sol de la mañana. Ella me besaba las mejillas y en ese ardor yo le decía que la amaba. Después éramos capaces de detener la música para mirarnos francamente a los ojos. En silencio nos sabíamos famosos, reyes del gesto, o píparos comensales de amor. Mirarnos era como morir. Después aún seguíamos bailando levemente, instante de la forma, caídos uno sobre el otro. Yo no decía nada, ella era el futuro. Escribiré en silencio y la poesía, alforja delirante, silencio perenne que necesita mi voz para vivir, llena mi vida de sorpresas. Hiriente, jactándose de su momentáneo poder sobre mis nervios, habla para mí. Yo soy ella y ella es la poesía. Juntas, como si nos hubiesen arrancado a la tierra de la misma raíz, ocupamos un solo espacio en tu corazón. Somos el mismo tiempo. Vestirse con una mejor escena, joya marina, flor, diadema de locura, brillos serpenteantes y topacios, embravecido de tanta luz, para tu cuerpo momificado, siempre igual cada vez, siempre diferente. Nutren su cuerpo. Manjar es único, devorar limpiamente el universo y hacer el amor la hace enloquecer. Cuando cierran la boca para morir en silencio, desean conocer de los sabores uno diferente. Siempre ambicionan estar en otros brazos. Y una vez más, doliente mueca sin sonido, comienza a latir. Abre sus ojos y pregunta, ¿es el atardecer o la mañana? Me desplomo a su lado para no perturbar el curso de su sueño. En silencio dejo de vivir. Ella sueña y la noche se puebla de sonidos, misterios, ardores de su cuerpo y de la música. ¡La familia Lema!
y la torpeza de sus dientes, entrechocándose en la sombra, cataratas volcánicas de lejanía y nubes. Ruidos ardientes anuncian el final de la ternura. Su piel, brutal enredadera, prepa desordenada, bramido sideral hacia las concavidades más remotas, hacia los vericuetos. Amianto vespertino crece en el tumulto de los cielos hacia un destino en llamaradas. Poesía de fuego, ardiente vulva de garrada, ella es la poesía, dragón enamorado, rocanada febril, humo y ceniza. Hoy te canto, amada mía, para poderte decir que el amor que te tenía se ha curado con Aurora, que es una buena señora y sabe cocinar bien. No sé ni podré quererla como te quiero a ti, pero cuando desayuno están mis huevos ahí sobre la mesa esperando, mis huevos fritos están y yo llevo y me los como sin ninguna variedad. Pero al volver del trabajo, ella se pone a bailar y deja caer su falda y me muestra la realidad.
está cansado. Me pongo con el modo. Después estoy acostado, tapadito hasta los ojos, y ella recita en voz alta los poemas de Dios. Me quedo con mi sueño, alguna historia de amor, donde mi amada es la luna y yo, el cantor, donde mi amada es la luna y yo. Porque soy incapaz de sostenerla, entonces mi palabra levantará la voz, agonizando el canto se hace más fuerte que viviendo. Uno solo. Uno, a ver, uno. Muy bien, dáselo al abu. Al abu. ¡Ey, ey, ey! Muy bien. A ver. No, espera. ¡Ey, Bolu! Hermano, hermano. Al abu, he dicho, al abu. Bueno, abu, abu. Bueno, uy, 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 me parece lo que mató. A ver, ¿qué número es? El 22. ¡Foto, foto! ¡Muy bien! ¡Un 22! ¡Una foto! ¡Muy bien! ¡Para ver! El 19, el pescado. Uy, 19. Momento. 19. Bueno, a ver, ¿tienen papelito todo, no? Sí. Bueno, ya conozco. A ver, mira. Mira que cuatro. Ahí va. A ver, Alicia. Faltan de detalle, hombre. A ver, Alicia. Alejandra.
Dame. Al abuelo. Mira que te doy, El 02. Muy bien, bravo.